Zanayîşê qedrê mewlîd. Yew hîkaye qal keren to ra bira. Qedrê mewlîdî bizane ti cî ra. Sûka Baxdadî mîyan de bi cîne, zeydê cay nidêbi kes erbabê dînî. A cênî rê dabi Rebbul Alemîn lajekendo salîh, salîh û ehlê yeqîn. Çawo mayê merd mend altûnê cey, lajekê altûnî qirotî bi warisê. Labelê vatin binê çiçî biyera, ez berînan şaş biya, ya Rebbena. Tim bi no fikra a şîyen aşt û naşt, waneyayên cayên di mewlid ameyê raşt. Goş dida mewlidî o roj ey temam, hem di a şew di qilayayo qiyam. Jew zî vatin ehlê mewlidî sela, rew şima birên bi cennet ca bi ca. Ez jî kewten zerre wa ê lajekî, hem wija woşkindo berz û koşkendo. Koşkendo berz û rind min dî. Min dî. Min dî. Wa mi zerr kerd şiran koşkî mîyan, tiya cayê to nîyo va bekçîya. Ya Xuda, moya rica ma ro sîya, ef kerê ma û biresnê ti îna. A dîni û na dîni dî, dî necat, qand ku wend peyxamberî rê esta. Zanayîşî qedrê mewlidî. Jew hîkayet qal keren to rê bira, qedrê mewlidî bizanê ti ci ra. Sûka Baxdadî mîyan de bi cinîn, cayêndê cay nêdîbî kes erbabê dîn. A cinî rê dabi Rebbul Alemîn lajekendo salîh û ehlê yeqîn. Çaxo mayê ver di mend altûnê ci, lajekî altûnî girotî bi warîsey. Labelê vatin, biney çiçî bîyarin, ez bêrînan şaş bîya, ya Rebbena. Tim bi no fiqra o şîyen aşt û naşt, vaneyayên cayên di mewlûd ame raşt. Goş dida mewlidî o roj ey temam, hewn dîya şew di qilayayo qeyam. Jew zî vatên ehlê mewlîdî sela, rew şima bêrên bi cennet a bi ca, ca bi ca. Ez zî kewten zere, va ey lajekî, hem uca koşkindo berz û rind mi dî. Va mi zerrî kerd şiran koşkî mîyan, tiya cayê to nîyo, va bekçîyan. Ya Xuda, no yo rica ma rû sîyan. Ef kerê ma biresni pey, biresni ti înan. A dinî û na dinî di necat, kam ki wend peyxamberî rê esselat. Biraz uzun. Tamam. Evet. Zanayîşê qedrê mewlidî. Qedrî. Qedrê mewlidî. Jew hîkayet qal keren to rê bira. Qedrê mewlidî bizanê ti çira. Sûka Baxdadî mîyan di bi cinen, zeydê cay nêdîbî kes erbabê dîn. A dîna rê dabi, cina rê, cinî rê, a cinî rê dabi Rabbul Alemîn. Lajekî kendo salih û ehlî yekîn. Yeqîn. Yekîn. Çaxo mayê medrî merd, altûnê cey. Lajekî altûnê girotî bi warisey, warisey. Bi warisey. Labelê vatin biney çiçî bîyarên. Ez verînan şaş bîya ya Rabbenan. Rabbenan. Tim bi no fikra o şîyen aşt û naşt. Waneyenen cîyen de mewlûd ame raşt. Goştî di dîna da mewlûdî o roj ey temam. Hewn di a şew di qilayayo qiyam. Qiyam. Qilayayo qiyam. Waştî vatin ehlî mewlûdî sela, rewş, rew, rew şima birin bi cennet ca mi ra, ca mi ra. Ez jî kewtan zerra wa ê lajekî, wa ê lajekî hem uca keşkindo berz, koşkindo berz û rind mi dî. Va mi zerrî kerd şiran koşkî mîran mîyan, îta cayê to nîyo, va baxçivan. Bekçiyan. Bekçiyan. Baxçivan. Devam. He he. Daha esto. Ya Xuda, no, Xuda, ya Xuda. No yo rica ma su şiyan, ef, siyan ef kerim ma û biresni ti înan, a dînî û una dînî di, dînî cad, tam ki wen peyxamberî rê eselat. Eselat. Semra Hanım, evet. Zanayê Şêx Qadirî Mewlidî. Ji hîkayetî qal kerarî to rê pîra. Qadrê mewlidî bizanê ti ci ra. Şuka Baxdadî mîyan de bî cîyan. Zeyde cay nêbî, nêdîbî kes erbabî dînî. Acînî rê dabî Rabbul Alemîn. Lajekendo salihî û ehlû yegin. Yeqîn. Yegin. Yeqîn. Yeqîn. Heh. Yeqîn. Çaxo mayê merdê mendê altûnê cê. Lajekê altûnê xirawto bî varseyî. Labîrê vatanê bînayê cê cêyê bîgî yê ra. Ez berênî şaş bî ya Rabbîne. Tim bî tu, tim bî no fiqra o şîyanê aşt û naşt. Va nêyayen cayê de mewlidî êmî reşt. Uştîda mewlidî o rojmî tema. Herindî eşerdî gilayayo qiyam. Jerî zî vatên ehlî mewlidî sela. Rewşîma bêrin bî cennetî ca bî ca. Ez jî kevetên zerre va ey lajekê hemjo koşkenê to berzî rindî mî dê. Va mî zerrî kerdî şêran koşkî mîya. Îta cayê to cî nîyo, va bekçîya. Ya Xudî no yo rîce ma rûyî zîya. Efkerê ma û ma û pîresene tu îna. A dînî û na dînî dî necat. Kam kî ven pêxemberî esselate. Zanayîşê qedr û mewlîdî. Yew hîkayetê qal kera to rê bira. Qedrê mewlîdî bizane ti ci ra. Sûka Baxdadî mîyan di bî cinê, zeydê cay nêdîbî kes erbabê dîn. A cinî rê dabi Rebbul Alemîn lajekêndo salîh û ehlî yeqîn. Çaxo maye merdi, mendi altûnê ey. Lajekî altûnî girotî bi warisey. Labelê vatên biney çiçî biyera. Ez berîna şaş bîya ya Rebbena, tim bi no fikra o şîyên a kişt û na kişt, vaneyayên cayêndo mewlîd ameyê raşt. Goş dida mewlîdî o roj ey temam, hewn dî a şew de qileyawo qiyam. Jew zî vatên ehlê mewlûdî selat, rew şima bêrên bi cennet ca bi ca. Ez jî kewtan zerre, va ê lajekî, hem uja koşkêndo berz û rind min dî. Va mi zerrî kerd şina koşkî mîyan, tîya cayê to nîyo, va bekçîyan. Ya Xuda, no yo rica ma, mar û sîyan, ef kerê ma û biresnê ti înan. A dinî û na dinî de dî necat, kam ki wend pêxemberî rê esselat.